Trace Awards, Diamond Platnumz, Jux ndetse na Bien ni bamwe mu begukanye ibihembo muri Trace. Iyi Trace yaberaga muri Tanzania ku kirwa cya Zanzibar, gusa ubwo yabaga hari benshi bagiye batumirwa b'ibihangange nka Fally Ipupa w'umukongomani, abahanzi bakomeye barimo nk'abaha mu Rwanda Bruce Melody, Israel Mbonyi ndetse n'itsinda rya Shelly Silver. Shelly Silver ni n'imwe mu baperforminze ku rubyiniro rwa Trace, na Bruce Melody kandi yabashije kubona stage, gusa Israel Mbonyi nubwo yageze muri Trace ntabwo yigeze aririmba, bivuga ko yasimbujwe umuhanzi ukomoka muri Nigeria. Gusa twe ntaho tuje kuvuga byinshi muri ibi, ahubwo tuzanywe no kurebera hamwe ababashije kwegukana ibihembo muri Trace Award. Twitinda reka duhere kuwa mbere wabashije kwegukana igihembo muri Trace. Bien uyu yahoze mu itsinda rya Sauti Sol. Uyu ni umwe mu babashije guhabwa ibihembo, dore ko yahawe igihembo cy'umuhanzi mwiza uturuka muri aka karere kacu duherereyemo ka East Africa, Best East African Artist. Uyu ni Bien, nicyo gihembo yabashije guhabwa muri Trace. Mu gihe undi wegukanye igihembo ni Diamond Platnumz, we yegukanye igihembo kizwi nka Best Global Africa Artist. Best Global African Artist, Diamond Platnumz nawe nicyo gihembo yahawe. Mu gihe kandi Jux baririmbanye indirimbo ya bice bigacika muri iyi Afrika nzima izwi nka Enjoy, we yegukanye igihembo nk'icy'umugabo mwiza muri Tanzania, Best Male Artist from Tanzania. Jux niwe wabashije kwegukana icyo gihembo nk'umunyatanzania urenze abandi. Mu gihe kandi witwa Himra, uyu muhanzi Himra wegukanye igihembo cy'umuniyukama mwiza muri Afrika, Best Newcomer Himra. Undi kandi wabashije kwegukana igihembo ni uwitwa Tyler ICU. Uyu yabaye umunya South Africa mwiza kurusha abandi bose, Best Artist from South Africa, Tyler ICU. Mu gihe Nandi yabaye umuhanzi mwiza w'umugore w'umunyatanzania, Nandi, Best Female Artist from Tanzania. Undi kandi wabashije kwegukana igihembo nutwa Kenny Haiti yabaye Best Artist Caribbeans, Best Artist Caribbeans. Undi ni Ayala Star nk'uko mwamumenye mu ndirimbo nka Lush, umunya-Nigeria kazi, we yabaye umuhanzi mwiza uturuka muri Western Africa, Angelo, Best Artist from Western Africa, Angelo. Uyu ni Ayala Star. Undi ni umuraperi mwiza kurusha abandi bose, Best Hip Hop Artist, yitwa DDB. Uyu ni umuraperi mwiza muri ibi bihembo bya Trace Award warushije abandi bose muri uyu mwaka. Mu gihe undi wegukanye igihembo yitwa Makaji, we yabaye umudanseri mwiza kurusha abandi bose. Mu gihe kandi Chelsea Dinorathi, uyu yabaye Best Artist Lusophone Africa, Best Artist Lusophone Africa. Uyu wamwita Chelsea Dinorathi. Undi wabashije kwegukana igihembo yitwa Leah Chiros cyangwa se Leah Chiros. Uyu yabaye Best Artist from Indian Ocean. Mu gihe kandi Duquesa, uyu we noneho yabaye Best Artist from Brazil. Duquesa, Best Artist from Brazil. Undi wahawe igihembo yitwa Josie yabaye Best Artist from Francophone Africa.
Best Artist Francophone Africa, bamwita Jozi, niwe muhanzi mwiza mu bihugu bya Francophone byose muri Afrika, ibihugu bivuga igifaransa. Undi watwaye igihembo ari nawe wa nyuma yitwa P Prime. P Prime yabaye umuproducer mwiza w'uwo mwaka kurusha abandi bose, Best Producer. Iyi ni Trace Awards ubwo yaberaga i Zanzibar muri TZ. Aba ni bamwe mu begukanye ibihembo bivugwa ko bahize abandi kuri uyu mugabane wacu Afrika, mu gihe hari abahawe urubyiniro bagaperforminga, hari n'abandi begukanaga imidari. Abahanzi barimo nk'aba Diamond babashije guperforminga ndetse barishimirwa cyane. Harmonize nawe yageze ku rubyiniro aterura imbaga cyane mu biwabo, barazamuka barajugumira mu ndirimbo bise Zanzibar ubwo yari kumwe kuri stage na Bruce Melody w'i Rwanda, ndetse n'abarimo Nandi, Jokes, Bien. Aba ni bamwe mu bahanzi basusurukije abantu, ndetse ntibagiwe na ba Fally Ipupa bari bitabiriye ibi bitaramo kuko batumiwe nabo bagakubita stage ubundi hagashya. Zuchu nawe n'umwe mu bahanzi bageze ku rubyiniro, Abatanzania barishima karahava. N'umwe mu basusurukije imbaga, ndetse binagaragara ko ari umukobwa umaze kuzamura urwego rwe mu muziki wa Afrika. Ikindi kandi abahanzi nka Inos B umukongomani waririmbanye na Diamond indirimbo yizwi nka Yope, nawe n'umwe mu bitabiriye ibi bihembo bya Trace Award. Ciao nk'ibisanzwe na 250 Dempa, ibiganiro byacu nakagaruka. Go out.